สวัสดีค่ะพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยและ FC ทั่วโลกที่ติดตามให้กำลังใจนางวันนี้นางพามาท่องเที่ยวประเทศแคนาดาคิวเบกจัสเปซีซึ่งเป็นที่เที่ยวเรือรบและก็ชมความสูงความเสียวและชมเรื่องราวประวัติเรือชนกันเรืออับปางซึ่งมีผู้เสียชีวิตถึง 1,012 คนรอดชีวิต465 คนซึ่งเพราะว่าคนเสียชีวิตเยอะเพราะว่าทั้งที่เรือล่มห่างจากตลิ่งแค่5กิโลเมตรเพราะว่ามันเย็นจัดน้ำที่นี่เย็นนะคะถึงหน้าร้อนยังเย็นเลยค่ะมิฉะนั้นหน้าหนาวก็โอกาสรอดชีวิตน้อยมากเพราะว่ามันเย็นทำให้หัวใจล้มเหลวค่ะและเรื่องราวในนี้นะคะจะมีภาพยนตร์เรื่องจริงคนที่เสียชีวิตจริงเรือจริงให้ดูด้วยนะคะระหว่างกลางคลิปไปหาจบจนเรือล่มเลยค่ะมีหนังให้ดูนะคะซึ่งเขาทำไว้ให้ผู้คนเข้าชมค่ะมาดูเลยนะคะที่นางเข้ามาดูนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรือที่ล่มเมื่อกี้นะคะที่เป็นประวัติตำนานที่นี่ค่ะคือ 1,002 คนเสียชีวิตนะคะก็เรือไททานิคก็มาล่มที่แคนาดาเหมือนกันค่ะนี่คือชิ้นส่วนที่เขาไปรื้อมาแล้วมาเก็บไว้ในนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็สร้างวิดีโอหนังเรื่องราวของเรือล่มนะคะให้ผู้คนได้ดูกันนะคะว่าเรือมาล่มตรงนี้นะแล้วเขาก็เก็บนี่ค่ะชิ้นส่วนของเรือที่อยู่ในเรือมาไว้ตรงนี้ด้วยค่ะส่วนโบ๊ทตาด้วย15 kilomètres ส่วนเรือนะคะที่ไม่ได้เอาขึ้นมานะคะเพราะมันใหญ่ตอนนี้อยู่ในน้ำนะคะห่างจากนี้คือ5 กิโลเมตรเดี๋ยวเราจะพาไปชมเรือที่ล่มนะคะนี่คือชิ้นส่วนที่อยู่ในเรือลำนี้นะคะที่เจ้าหน้าที่ขนมาไว้เป็นผลิตภัณฑ์ให้ผู้คนเข้ามาชมมาดูค่ะซากส่วนซากของเรือก็อยู่ในน้ำเดี๋ยวเราพาไปดูค่ะโอเคboat a boat boom boat กลางตรงเบ๊boat Pepsi ปาตรงเบ๊นี่คือเรือชนกันนะคะเรือชนกันค่ะไม่ใช่ชนโขดหินเรือกับเรือชนกันเรือใหญ่นะคะที่อับปางที่ล่มส่วนเรือเล็กไม่ล่มค่ะนี่ค่ะนี่คือภาพจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะคะกัสซินี่ค่ะมีผู้รอดชีวิตแต่ไม่เยอะค่ะกลมเปียงเปซันปะโมกัสเซนเปซันที่ไม่เสียชีวิตนะคะบูบาโตตรงเบbateau gros bateau petit des booms โอเคนี่คือภาพจำลองให้ดูอย่างวิดีโอไปแล้วนะคะนี่คือเรือที่ล่มนะคะแกลำใหญ่อย่างนี้นะคะเซฟนี่คือจำลองภาพให้ดูนะคะส่วนนี้คือเรือที่เล็กกว่านะคะที่มาชนเรือใหญ่นะคะแล้วเรือใหญ่ก็ล่มอันนี้เป็นตัวที่ชนเขานะคะอันนี้เป็นตัวที่ถูกชนนะคะอย่างภาพให้ดูเมื่อกี้ค่ะเรือลำเล็กวิ่งชนเรือลำใหญ่เลยทำให้เรืออับปางลงนะคะและมีผู้เสียชีวิตถึง 1,002 คนค่ะ1,002 คนนะคะที่รอดชีวิตก็47 คนอะไรประมาณนี้แล้วค่ะนะคะโอเค
เป็นชิ้นส่วนในเรือที่เจ้าหน้าที่เอามาเก็บไว้ให้ผู้คนรุ่นลูกรุ่นหลานดูกันนะคะกลมเบี้ยงเหี้ยES ดับ C'est pas mal. นานมากเลยค่ะนะคะ Pour manger. นี่คือถ้วยชามที่เขากินกันในเรือเรือกันอีก เรือปรางกลางทะเลแคนาดาเรือไททานิกเรือแคนาดาปะเรือโบ๊ทแคนาดาปะโบ๊ทแคนาดา Titanic, mort au Canada quand มอแคนาดาไททานิกแคนาดาปะแคนาดา Angleterre. Survenu à ce jour, s'est déroulé dans la nuit du 14 au 15 avril dernier au large de l'île de Terre-Neuve. Le paquebot Titanic a sombré dans les eaux glaciales de l'Atlantique, entraînant dans la mort plus de 1500 personnes, passagers et membres d'équipage. Le plus gros navire au monde effectuait alors son voyage inaugural entre Southampton et New York. Circulant à vitesse rapide et par une nuit sans lune, le Titanic est entré en collision avec un iceberg. Bien que muni des équipements de sécurité les plus modernes et de compartiments étanches, manœuvré à l'électricité, le paquebot n'a pu résister à l'impact. En 2 heures et 40 minutes, il s'est enfoncé sous la surface de l'eau. La quantité insuffisante d'embarcations de sauvetage a entraîné dans la mort un nombre inégalé d'hommes, de femmes et d'enfants. C'est un temps idéal pour naviguer. Tout le monde en conviendra. Tout le monde, sauf ma femme, évidemment. Laura a vu un chat s'évader du bateau et elle a décidé d'y voir un mauvais présage. Depuis le naufrage du Titanic, les gens sont devenus encore plus superstitieux. C'est très ennuyeux pour un esprit rationnel comme le mien. L'Empress of Ireland en est à son 192e voyage. Il a fait ses preuves, il me semble. Des icebergs, il en a croisé plusieurs, il les a tous évités sans problème. On dit même qu'il aurait contourné celui qui avait sombré le Titanic 2 jours plus tôt. Mais de toute façon, il y a assez de vestes et de chaloupes sur ce paquebot pour sauver tous les passagers, incluant les animaux de compagnie. Heureusement, tout le monde n'est pas pessimiste. L'année dernière, ce navire a transporté près de 27 000 personnes. Sa réputation est bien fondée. Il est rapide et il sait se tenir quand la mer est mauvaise. Même les gens de la 3e classe le trouvent confortable. Il y a dans ces cas un précieux chargement de lingots d'argent venant d'une mine d'Ontario. C'est dire toute la confiance qu'il inspire. Ça ne risque pas d'être déprimant avec une fanfare de l'armée du salut à bord. J'ai suggéré à Laura d'aller lire dans notre cabine puisqu'elle n'est pas disposée à profiter de ce bateau formidable. Elle n'a pas beaucoup apprécié ma suggestion, je crois. Je ne sais pas où elle est passée depuis. Pour ma part, je ne quitterai pas le pont avant le dîner. Je ne veux rien manquer du spectacle. Ça y est, c'est parti pour la traversée. 2 jours à voir défiler les rives du fleuve, puis 4 jours en haute mer. Campbell, notre célèbre capitaine, est déjà très apprécié à bord, même s'il s'agit de sa première traversée aux commandes de l'Empress vers Liverpool. Sa réputation le précède, et pas seulement parce qu'il a aidé Scotland Yard à mettre la main sur un meurtrier en fuite. L'équipage le respecte surtout pour ses aventures incroyables dans le Pacifique Sud, où il a survécu au pire danger. Il peut captiver ses convives pendant des heures avec ses histoires de scorpions, d'assassins, de famine et de tempêtes. Et drôle avec ça. Même l'infâme Crippen a été sous le charme, tellement qu'il en a oublié son déguisement et s'est fait démasquer par Campbell qui a alerté la police. Pauvre Crippen, si humilié d'avoir été trahi par le capitaine qu'il a jeté sa malédiction sur lui. Vous paierez cher cette trahison, sir. Mais notre capitaine est un homme
d'honneur et un marin d'expérience. N'est pas du genre à se laisser impressionner par ses balivernes. Ce genre de détail trouble au contraire beaucoup Laura, hélas. Si je pouvais la convaincre qu'il n'y a pas eu... ฝากกดกระดิ่งกดติดตามนางไว้นะคะ คลิปต่อไปนางก็จะพาท่องเที่ยว และจะพาไปตกปลาแซลมอน ขอบคุณที่รับชมและติดตามนางค่ะ